Ilo iien ko reṃṃan, Anij ej pād ijin. Im barāinwōt ilo iien ko renana. Naan eo an Jisōs in, koṃwin lōke wōt Anij im barāinwōt lōke eō. Ej ṃōj ej kōṃṃane kalliṃur eo im ba, inaaj ilọk im inaaj rọọltok in bōk koṃ. Wāween in ej kwaḷọk ñan kōj ke ewōr kōjatdikdik ñan tokālik ñan ro rej lōke Anij. Ñan ro rej lōke Anij. Jouj ej pād ijin bwe jouj in bar juon alen kakememej doon ke ewōr jeṃḷọkin mour. Im ilo ad mour, mour in, men eo jej wōjke jej kōpooje kōj bwe en wōr kūtien naan eo an Jisōs, inaaj itōn bōk koṃ ñan ijo koṃij pād ie, ij pād ie. Ekwe ej ilọk in ad kōḷmānḷọkjeṇ kōn eṃṃakūt in an likao in. Im ilọk in an jān kōj, jān make kalimjek kōj. Im kajjitōk in ej kajjitōk in. Ewōr ke guarantee ñan kōj ke jenaaj pād ilo ruuṃ eo epojak ñan kōj? Ke naan eo an Jisōs in, ewōr ruuṃ ñan koṃ. Ewōr ke juon emaroñ jutak im ba ña ij guarantee ke ipojak im inaaj pād ilo ruuṃ eo epojak ñan ña? Bōlen in juon in ad wōj kajjitōk ij ilọk in ad kalimjek wāween in epen ñan kōj wōj. Bwe āinwōt aō ba, mour in ej mour in ad kōppojak bwe jejeḷā ke ewōr jeṃḷọkin mour. Jej kalimjek likao in nejid, jeid im jatid, jibwid im kadkadin wōj, eo me ear mour ippād im jaad ilo elōñ wāween ko reṃṃan ear kōṃṃani. Ak aolepen wāween kein rejeṃḷọk bwe eṃōj an ilọk jān mour in. Kajjitōk in ej ilọk ñan ia kab ia enaaj jibadekḷọk? Ekwe naan eo an Jisōs in, ewōr ruuṃ ilo iṃōn Jema ñan koṃ, ñan koṃ. Juon in naan eṃṃan ñan koṃ ro koṃij lōke Anij im lōke eō. Iar ba eñḷọk ke unin an eṃṃan lōke Anij in. Eḷak tok ñan iien ko repen, epād ijin bwe en jipañ kōj. Eḷak tok ñan iien ko jeṃōjṇọ, epād ijin bwe en kakajoor kōj. Eḷak tok ñan iien ko jej būroṃōj, epād ijin bwe en kaenōṃṃan kōj. Lale ṃōk juon in an kalliṃur. Eṃōṇōṇō ro rej būroṃōj bwe enaaj kaenōṃṃan er. Baibōḷ jān Jenesis ñan Revelation eobrak kōn kalliṃur ko an Anij. Im jet kein jeañ ej kōḷmānḷọkjeṇ kake kiiō ilo adeañ jijet iturin likao in jej pād kōn elōñ kadkad ko ñan e. Jab meḷọkḷọk bwe jeban pād wōt ilo mour in. Jeban. Jekdọọn ewi joñan utiej in jerbal eo kwōj pād kake. Jekdọọn ewi joñan utiej in level in mour eo kwōj pād kake. Ak ewōr jeṃḷọkin mour. Ewōr jeṃḷọkin mour. Im ñe ewōr jeṃḷọkin mour, ta in jej kōṃṃane? Jejjab jeje doon im jeban ba ijo im ijo. Ak men eo jej kakememej doon in ke ewōr jeṃḷọkin mour in. Ñan likao in nejid wōj im jibwid wōj, kadkad wōj iar ba, ekwe ejeṃḷọk mour jāne. Im ilo ad itok ippān doon, jej itok kōn ruo meḷeḷe jej roñjake kiiō. Kein kajuon, en jab pok būruod. Jen jab inepata. Bwe Anij enaaj tōl kōj, enaaj jipañ kōj, enaaj kaenōṃṃan kōj, enaaj rejetake kōj ilo mour in. Enaaj bōk aolepen eddo ko an. Āinwōt juon jemān, āinwōt juon jein im jatin, im ebar lōñ kadkad ko ilo mour in. Kein karuo, ewōr jeṃḷọkin mour in. Jeṃḷọk in ñan e. Ak ñan kōj jej itok wōt, ejjeḷọk oktak, jenaaj bar ilọk ilo wāween in. Ak kajjitōk eo in, jepojak ke ñan ijo jikid? Ke kalliṃur an Jisōs in, inaaj ilọk im bar jepḷaaktok bwe in bōk koṃ. Ekwe jej pād kōn kōḷmānḷọkjeṇ kein ruo. Ak ilo iien in āinwōt aō ba, jej meḷeḷe ke Anij in ad ej pād wōt ippād unin an eṃṃan in. Ej roñjake ad ñūr kōn apañ, ṃōjṇọ im aikuj ko ad ilo mour. Juon in iien jaikuj. Eḷap ad aikuj. Bwe en kaenōṃṃan kōj, en jipañ kōj, en rejetake kōj. Naan eo ear ba in, koṃwin jab inepata. Kaṃṃoolol Anij kōn iien in. Jouj jar ippān doon kiiō. Kōm kaṃṃoolol eok Anij ḷapḷap Jemem ilañ kōn naan eo kōm ar roñjake ilo iien in, āinwōt aṃ itok turin in ej iten bōro ippāmwōj. Kōm ar roñjake meḷeḷein ke kwe eo kwōj men otemjej ñan kōm. Kwaar ba ilo naan ko aṃ ke kwōban kōtḷọk bwe kōmin make iaam. Im ke eṃōj an eṃṃakūt in ej iten bōro, āinwōt aṃ leḷọk ñan e eddo āinwōt juon eṃṃaan. Ekwe kwe kwōnaaj bōk jikin, kwe kwōnaaj rejetake kōm im jipañ kōm eḷaptata kōrā in im ajri rein kab baaṃle kein ko me likao in ear bōk eddoier. Kōm ar roñjake elōñ meḷeḷe ko jān naan ko aṃ raorōk ko me rej naan in tōl kōm, naan in rejetake kōm im jipañ kōm, im naan in kaenōṃṃan būruōm. Jouj im jipañ kōm meḷeḷe im kōṃṃan bwe kōmin kajoor, kōmin peran ilo iien in. Ilo etan Jisōs bar juon alen kaenōṃṃan būruōmwōj, eḷaptata rein ilo iien in. Koṃṃool wōt. Amen. Jouj im jiṃor leḷọk ad kaṃṃoolol rikaki in jemed kōn naan eo eṃṃan ñan bar kakajoor kōj ilo jọteen in rainin. Ilo naan in jar eo an ñan kakajoor baaṃle in ilo iien in me ejjab pidodo ñan er. Jouj, jenaaj wanlaḷtak wōt ilo program ṇe ad ilo ālikin raelepen rainin im jenaaj leḷọk ñan juon iaan lerooj ro ad ilo ṃanit, kōn Jackie, bwe en wōnṃaanḷọk im bōktok naan eo an irooj ro an likao in me jouj ej jijet ippān ijin. Koṃṃool MC. Iọkwe aolep. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt im ba jejjo naan ekkar ñan iien in, ikōṇaan bōjrak ijin im kaṃṃoolol Anij kōn iien in eṃṃan, kōn plan im karōk kein an. Ij tōmak ña ij kile rikaki in jemed, kōjwōj aolep, eḷaptata baaṃle in ilo iien in. Ikōṇaan kwaḷọk an ṃōṇōṇō im kwaḷọk ilo etan irooj ro, meñe elōñ ro rerūtto iṃōk kar bwe ren kar jutak ijin. Ak eḷap aō ṃōṇōṇō bwe imaroñ jutak ijin ilo etaer. Ikōṇaan kobatok ippān baaṃle in ilo iien in im kwaḷọk am naan in būroṃōj im ba ke baaṃle in ejjab make iaer. Jejeraaṃṃan kōn ṃanit in ad bwe ilo iien mej, iien ellolo armej, iien jitdaṃ. Im kōn naan kein rej itok wōt bar juon alen, ikōṇaan kaṃṃoolol im kile ṃanit eo meñe rejako ijin. Ak iṃōṇōṇō bwe imaroñ jutak im bōktok jidik in an ilo etaer. Bar juon alen jeraaṃṃan ñan baaṃle in im eban jeṃḷọk ad kotak koṃwōj ilo jar ilo iien in. Bar juon alen leḷọk ad kaṃṃoolol naan ko ekar ṃōj ad roñjake jān juon an lerooj rein ad ijin. Ekwe naan eo kiiō jenaaj bar roñjake kiiō juon special naan jān ledik eo jatin likao in me jouj ej ajel ippān ijin. Iien in kiiō ej wōnṃaanḷọk wōt. Ekwe alikkar ke jenaaj leḷọk ñan nukun an ledik in me ear pedped likao in, Julian, Alik, bwe en wōnṃaanḷọk im bōk iien in. Ṃan ke, joḷọk bōd kab iọkwe koṃ aolep. Im ij arro kōnono ilo boot eo ṃōkae, ak lukkuun ṃool ij kajjitōk ṃaik e jān rikaki bwe in kōnono ilaḷ. Ak kaṃṃoolol e bwe emaroñ letok bwe in kōnono ije. Ekwe ikōṇaan lewōj juon iọkwe ñan koṃwōj. Im juon iọkwe jān aolep jān armej ro nukuṃ im ṃōttaṃ ijeañ ilo Utah, ije baaṃle ej pād ie. Im kōmro ṃōṇōṇō bwe kōmro maroñ kar kobatok ilo iien in im ṃōttami juon iien eo elukkuun aorōk ilo ṃanit kab minene kein ad. Im eḷap ad kaṃṃoolol bwe jemaroñ kobatok im ṃōttami. Im barāinwōt kaṃṃoolol bwe kōmro maroñ travel safely im pād ilo program in amiwōj. Kein karuo ikōṇaan kile ledik e nejimro, Darrelyn deBrum Korōk, ajri ro jibwimro im nejierro late Jeb Korōk, jibwi Christine, im Aku. Kaṃṃoolol erjel kōn kile in bwe kōmro en itok ñan ijin im kobatok ñan letok naan kein aerjel, naan in kaṃṃoolol ñan koṃwōj ilo jukjukun pād in, im rein wōj raar kobatok im nukun kein aerro jiṃor barāinwōt. Im eḷap ad kaṃṃoolol bwe jemaroñ ioon doon ilo iien in me ekanooj in aorōk. Im ikōṇaan bar kile irooj rein ad jān Rālik kab Ratak, irooj rein ilo jukjukun pād in eḷaptata, Lerooj eo me ekar letok naan eo ikijjien ṃanit, jekōṇaan bar kile. Kile aolepen rikaki rein ilo eklejia kein kajjojo ilo state in an Washington. Eḷaptata rikaki eo me ekar kobatok ilo iien in ñan letok naan ko rekkar ñan jipañ baaṃle in ilo iien in epen ñan er. Im koṃṃool rikaki, jet meḷeḷe ko rekanooj in eṃṃan, im ij tōmak rekanooj in jipañ ñan baaṃle in. Im ij barāinwōt kile bwe ij lale ilo rūtto rein, aḷap rein, kile kōrā rein wōj jined kab eṃṃaan maroñroñ rein, im barāinwōt kile aolepen baaṃle kein im raar kobatok ilo iien in. Koṃwōj lukkuun eṃṃool. Im ikōṇaan ba wōt jejjo naan, bwe aō arro jeḷā kajjien ajri ro kab pād e aerro. Im likao e ej late Jeb Korōk, ak ekar kōṇaan kūr kōn nickname eo an, jej ba Jebi, im inaaj eñin. Im juon likao eo imeḷeḷe ke ekar pād ippān ledik in nejiṃ ijeañ. Im āinwōt ke iien jitdaṃ men in ikōṇaan kwaḷọk wōt jejjo naan meḷeḷe ikijjierro ṃokta bwe kwōn meḷeḷe etke imaroñ jutak ijin im bōk podium in im kōnono ilo program ṇe. Etetarro ej Julian Alik, im kōjro juon jemān Darrelyn. Kōnke kōrā eo karijerā, edik jān kōrā eo jinen, Jebdik, ro jemjein jemjati. Im eḷap aō kaṃṃoolol bwe imaroñ kobatok ilo etan kab ajri ro jibū, ñan aō lewōj naan in kaṃṃoolol ke ilo etaer ijeañ. Im ikōn lo pād e aerro, āinwōt ke ikar deḷọñtok ippān baaṃle, Darrelyn ej dik wōt, ej pād ilo grade school. Bōtaab kar juon eo me ekōn ḷap kate ippān. Ekar etal im ekar dedeḷọk an jikuuḷ im kadiwōjḷọk. Im wōr an jerbal, ear job ilo juon iaan private sector kaṇ ad ijeañ ilo aelōñ in Ibaen. Eto an jerbal. Im ña ij kūr pād e aerro ej juon perfect match. Āinwōt juon pād eo me ekōn, jet rej ba kōj jaar ṃare ṃokta jān ad waḷọktok, jaar ṃare ippān Anij ke. Im ñe āindein ekwe ṃare e aerro ear kōṃṃan ijeṇ im wanlaḷtak. Im ekar kate im ekar dedeḷọk an jikuuḷ. Im Jebi ikōn bar loe ilo iien kein. Kōjro ar jerbal ippān government eo an Ṃajeḷ 25 iiō. Ṃōttan jikin jerbal ko arro ej ilo Ebeye eṇ, mejeḷọk eok kōṇaan travel ḷọk im kōṃṃane jerbal ko adeañ. Im ṃweo ijoko ie ej ṃweo ṃwereañ ilo Kushiko. Eṃōj, ikar bar jeḷā kajjien ke ear jino pād ippān ledik in Nejije. Im juon bar ḷadik ko ikar lo ke ekar wōr kate kab kijejeto ippān. A edik. Ekar jikuuḷ, im barāinwōt ekar bar pād ilo enlist ilo juon iaan jikuuḷ kaṇe me an US Army, military ṇe, ear bar jikuuḷ ie. Ear kadedikḷọk an high school, im wōnṃaanḷọk wōt im ear wōr an college educational levels, ear bar pād ilo college. Im ālikin, ear jab pād bajjek, ear jab kọkkure iien. Ālikin an pād ilo college, ekar jino an job. Im elōñ iiō ko ear jerbal ilo kien eo an Ṃajeḷ, ilo aelōñ in Ebeye, ilo Kuwajleen. Juon ḷadik ko edik, im imaroñ ba, ejjab, ekadu mour eo an ilo wāween aō itōn kōmeḷeḷeiki. Bōtaab achievement ko an, im tōprak ko an, ilo an kar mour im pād im jerbal, eḷap jān elōñ iaadwōj. Im ej juon waanjoñak eṃṃan ñan eḷaptata ri-pālele jodikdik raṇe. Im rej pād bajjek im kọkkure iien, ebooḷ ippād wōj ijekein. Ekwe, iien elukkuun aorōk. Im Jepi, ij kōnono kōn men in kōnke āinwōt ij eṃḷọke im nōbar e im letok aō kaṃṃoolol ñan e kōn juon mour eo me ikar loe ke ej juon waanjoñak eṃṃan. Edik, eṃōj an kar pād ilo jikuuḷ, im wōr an jerbal. Im eto an jerbal ippān kien eo. Im ke ej nañinmej, ewōr iṃōn, ewōr waan wa, ajri raṇ nejin rej jikuuḷ ilo private school, im erro ej jiṃor jerbal. Ilo jepelpel in Keijukan ṇe an ri-Ṃajeḷ, Sean ṇe, kakōḷḷan juon eṃṃaan, ewōr an kōrkōr, ewōr an lio ippān wūlimañ, im ewōr iṃōn eṃ. Āindein ṇe kakōḷḷan juon eṃṃaan ilo Ṃajeḷ. Ewōr aerro men kein. Eṃōj eḷap tōprak ko ear kōṃṃani. Im ke ej daukḷọk mejān ije, ej daukḷọk mejān kōn ewōr tōprak. Im ke ij jutak ije, ij jab bōktok wōt naan in kaṃṃoolol ko aerro, a ij bar bōktok naan in nōbar im kaketak kōj kōn juon mour ko me, kain mour ko me jej ba opportunity ko jej kajjioñ pukot ṃaan kaki kein. Im eḷap aō koṃṃool, Darlene kab Christine im Aku, koṃṃool bwe imaroñ jutak ijin ñan lewōj naan in kaṃṃoolol ko ilo etaṃ. Im ikōṇaan bar kile leḷḷap ṇe jinen dejañ, Priscilla Korōk, im kile leḷḷap eo, Patrick Korōk, ajri raṇe nejimiro, im kōjwōj aolep me kōjwōj ar jouj im kobatok. Kōmro ban ṃakūt ilo trip ṇe ñan Ṃajeḷ, ak jekōṇaan ba ke safe travels, im Anij ippādwōj. Ṃool. Jej kaṃṃoolol naan ko jekōn ṃōj ar roñjake jān in me ear kōnono ilo ālikinḷọk raelepen rainin. Ekwe iien in kiiō ña ij leḷọk ñan ledik eo bwe en wōnṃaanḷọk im kōpeḷḷọk juon al. One. I didn't know today would be our last, that I had to say goodbye to you so fast. I'm so numb, I can't feel anymore. I'm I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. Only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. You always made my troubles feel so small. And you're always there to catch me when I'd fall. Catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angels around the throne tonight. Love lives on inside of me. Only God knows why. Hallelujah. Hallelujah. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Bar juon alen kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in ḷọk rainin. Ekwe naan ko ij roñjake jān baaṃle eo an jinen im jemān likao in me jej ajel ippān ilo jọteen in rainin. Ekobaḷọk ippān ajri ro nejierro, nejin Deacon Patrick im Priscilla. Im kaṃṃoolol kōnke remaroñ kile bwe ña in wōnṃaanḷọk im bōktok naan ko an baaṃle in ilo iaḷ in kaṃṃoolol koṃ ar kobatok ilo jọteen in rainin. Im ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk, ikōṇaan bar juon alen kobaḷọk ilo naan in kile ko ad wōj ñan doon. Kile irooj rein ad jān Rālik im Ratak jiṃor. Rikaki rein jined im jemed ilo eklejia kein ad kajjojo. Aḷap rein raar kobatok ilo jọteen in rainin. Im kōj wōj jej ar kuktok ñan ad wōj koba ippān nukun in ilo juon iien eo me ejjab pidodo. Ak jejeḷā ke juon iien eo, ṃōttan iien ko me jouj jejjab maroñ. Ak kōn koba kein ad wōj ippān doon, ekōṃṃan bwe en mejaḷ aolep eddo kein jouj jej eddo kaki. Im ṃokta jān an ej wōnṃaanḷọk, ikōṇaan ṃokta kwaḷọk kadkadin ñan baaṃle in. Ḷaḷḷap eo jiṃṃa aō, edik jān leḷḷap eo jibwin Deaconess Priscilla. Kōmro ej waḷọk jān juon leḷḷap. Im leḷḷap in ej eoon meto in. Ewōr juon jein leḷḷap, im ewōr ḷalem jatierro. Im bwij in ebwe an bwijlep. Im ñe jenaaj kōmeḷeḷeiki, enaaj bōk juon iien me aetok. Ak inaaj kwaḷọk wōt jān leḷḷap in me kōmro ar waḷọk jāne. Eḷak wōr nejin eoon meto in, ewōr emān nejin. Im eo erūtto ej Kiran, Dakul, im Bakaj, im errein armej ro nejin eoon meto in. Kiiō eḷak wōr nejin Kiran, ānen ej kōrā in rūkaki jibwin Priscilla ippān Reverend Philip an jeran rādik doon. Im eḷak wōr nejin ānen, Miko, Jo, Rino, im jinen Priscilla ej rūtto tata nejin leḷḷap in. Ak armej eo iar waḷọk jāne jān Nebo, edikḷọk jān leḷḷap in jibwin. Im eḷak wōr nejin Nebo, Takeo, Tembo, Dorte, Lonis kab Joma. Im ijo iar waḷọk jān in ñan baaṃle in an Priscilla. Kōmro juon wōt ilo bwij in kōmro ar waḷọk jāne. Join an armej rein rej ba Ri-Lujen Naṃo. Join an armej rein kōmro ar waḷọk jāne. Im eḷap aō kaṃṃoolol koṃ ar kobatok ilo iien in. Ejjab juon iien eo epidodo ilo ad wōj kōḷmānḷọkjeṇ kake. Im iban kōmeḷeḷeik likao in me jouj jej koba ippān doon bwe jekab ṃōj ar roñjake jān in me ar kōnono im kōmeḷeḷeiki im tipdikdiki kōn joñan aorōk eo an kab joñan ḷap eo an. Āinwōt juon eo me ar kōmaat an maroñ ñan jerbal ippān kien eo ad ilo aelōñ eo. Im ejjeḷọk juon naan imaroñ bar ba ijellọkin am wōj kaṃṃoolol ajri rein nejierro, jibwierro, im baaṃle kein jiṃor an likao in me jouj jej kobatok ippān ilo ālikin raelep in. Ekwe kōn naan kein reiet bar juon alen kaṃṃoolol aolep im jeraaṃṃan ilo rainin. Iien in ke ña ij bar leḷọk ñan rūkaki bwe en wōnṃaanḷọk im bōktok jeṃḷọk ad ilo jota in rainin. Ṃool MC. Eṃōj ad roñjake aolepen meḷeḷe ko raorōk kōn iien in. Enaaj ad roñjake elōñ bwebwenato ko kōn likao in nejidwōj im kadkad ko wōj ilo mour in. Im āinwōt aō kar ba ilo meḷeḷe ko aḷọk ṃaan ke jeṃḷọk an mour in eñin. Ālikin an wōj kōnono kōn elōñ achievement ko an ilo mour in. Ekwe en juon ad wōj naaj unin kajjitōk ilo iien in. Ak ālikin mour in ta ke eṃōj ad wōj roñjake elōñ wāween? Jaar barāinwōt roñjake ke Anij in ad ej pād ippād iien otemjej bwe en rejetake kōj ilo mour. Im en ejjeḷọk ad inepata kōn men otemjej. Jen liki. Kaṃṃoolol Anij kōn meḷeḷe kein. Jeañ al ippān doon im kōjeṃḷọk in kōn 334 nōṃba. Ñe ainikien ekūr kōj, ekwe ejjeḷọk ad wōj uwaak. Men eo dein ña e. 334. Ñe ainikien ej kōrḷọk kōj im emaat iien jerbal im ealikkar an raan eo waḷọk tok, rōt iien mour ilo laḷ in rejeḷā jān eñtaan ko. Ñe ainikien ej kōrḷọk ñan ippān, ñe ej kōm kōj ej jeḷā, ñe ej kōm kōj ej jeḷā, ñe ej kōm kōj ej jeḷā, ñe ej kōm Ñe enaaj waḷọk tok raan eo rōt kōj renaaj jerkaki ṃōṇōṇō ke jerkakpeje eo an. Ñe eḷap renaaj kweilọk ḷọk bwe ren wōnṃae. Ñe ainikien ej kōrḷọk kōj ñan ippān. Ñe ej kōm kōj ej jeḷā, ñe ej kōm kōj ej jeḷā, ñe ej kōm kōj ej jeḷā, ñe ej kōm ilañ inaaj uwaak. Ear kwaḷọk kōn jen jab jeṃḷọk ñan iien ñe jemej. Im kōn naan kein anjọ im kōn maroñ kein. Im ñe eṃōj an jeṃḷọk im kabwilōñ kōn naan ko an, ñe ainikien ej kōrḷọk kōj ñan ippān. Ñe ej kōm kōj ej jeḷā, ñe ej kōm kōj ej jeḷā, ñe ej kōm kōj ej jeḷā, ñe ej kōm ilañ inaaj uwaak. Jouj jar ippān doon kiiō. Kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok Anij ḷapḷap Jemem ilañ bar juon alen ilo am wōj itok ñan jeṃḷọkin funeral service am wōj ippān doon ñan am wōj naaj jijet iturin likao in im wōnṃaanḷọk iṃwin awa kein rekaddu wōt. Kōm ar roñjake elōñ meḷeḷe ko jān ṃanit eo aṃ, jān ro nukun likao in im kōrā eo raar kabwijer pein. Koṃ rej kwaḷọk peḷaakin likao in ke ear juon eo kwaar kōjeraaṃṃan ilo mour in. Kōm ar barāinwōt roñjake naan ko aṃ jān bok Baibōḷ eo aṃ, ko rej naan in kaenōṃṃan, naan in jipañ, naan in tōl, im naan in kōpooj kōm ñan iien eo kwōnaaj kūr kōm. Kōm ar roñjake ke kwōj am Anij eo me iien otemjej kwōj pād epaake kōm bwe kwōn reijetake kōm ilo iien ko reppen. Kōm ar barāinwōt roñjake kōm aṃ kalliṃur ñan kōm kōn ijo jikim. Ñe kōm naaj likūt am kōjatdikdik im lōke eok. Kwaar kalliṃur ñan kōm ke epojak jikim bwe iṃweiṃōṃ eṃōj aṃ kōpooj ñan kajjojo. Jolin wāween kōmij kōḷmānḷọkjeṇ kake im eḷap am ṃōṇōṇō. Ijellọk in am būroṃōj ilo iien in ke epen ñan kōm, kōmij ṃōṇōṇō bwe kōm jeḷā ke kwōj pād ippem, kwōj reitok kōm, im kwōnaaj bōk kōm ñan ippaṃ ilo aelōñ eo aṃ aenōṃṃan im ejewane. Kōn men in bar juon alen kōmij kajjitōk kōn aenōṃṃan eo aṃ āinwōt ke men eo kōmij pukot in ilo ankilaam, bwe kwōn letok aenōṃṃan eo kwaar kalliṃur kake im ejjab āinwōt an laḷ in letok, bwe en bwe ñan baaṃle kein aolep, Priscilla im ajri ro nejin ro Patrick, kōrā in ear kabwijer pein likao in im ajri ro nejierro, im rein ilo nukun kein kab kōmwōj aolep ro kōmwōj ekkejel ippān doon ilo mour in kanniōk im ilo mour in jetōb. Bar juon alen kōjeraaṃṃan iien in, kōjeraaṃṃan eṃṃakūt in an likao in ej iten būruo ippāmwōj. Im kōjeraaṃṃan kōmwōj ilo amwōj jet ña ke iuṃwin awa in rekaddo. Aolep wāween kein kōmij aje wōj ilo etan Kraist. Bar juon alen koṃṃool wōt. Amen. Bar juon alen jej leḷọk ad kaṃṃoolol rikaki kōn naan in kōjeraaṃṃan ko kab kaenōṃṃan ko ñan baaṃle in. Ekwe kiiō, itok kiiō ñan ad kōṃṃane ilo mej ad bwe jej ad kobatok ijin iṃaantata. Im irooj rein ad kab rikaki rein renaaj jino tale in ad wōj jej ad kobatok ilo iien in. Kajjitōk ippān Babu ṇe bwe en jutak. Ekwe etal in adwōj jiṃor im jouj jiṃor jutak im lead ippān baaṃle. Ekwe ikōṇaan bōk ilo etan side kein ruo, eḷaptata ajri rein nejin Likao in. Kaṃṃoolol aolep. Ekwe kiiō epeḷḷọk iien in etal ñan jabdewōt eo ekōṇaan etal kiiō, epeḷḷọk etal ñan jabdewōt. Ak epeḷḷọk kijjien ñan bōk ṃōttan dān im jidik ṃōñā ñan kakajoor. Ak kiiō epeḷḷọk iien in ñan jabdewōt etal eo epojak ñan iien in. Juon, juon. Ṃoktata iọkwe aolep. Barāinwōt kaṃṃoolol Anij eḷaptata. Unin kōnono in aō ñan wōt, ijellọkun wōt, kijjien wōt kaṃṃoolol. Kōnke ḷaḷḷap eo ke jibboñ ear call tok. Im barāinwōt kōnke ḷadik eo jatū ear jab, ear kōnono wōt ikijjemro, ak e ke ej bar nejin Patrick, kadkadwaerro, en kar bar kōnono ikijjien. Ak bōtaab ḷaḷḷap eo ear ba ke in jouj im letok an kaṃṃoolol, eḷaptata eklejia in kōn en kar maroñ kōṃṃan bwe ḷadik eo nejimro, nejidwōj, en tok ñan lowaan ṃwiin, ṃōn jar in adwōj, bwe jen maroñ in kōjeraaṃṃane kūr in an Anij ñan e. Im ear ba in jab kab naaj jab kakkaṃṃoolol. Ebūroṃōj bwe en kar itok, ak kōnke e ke ibar pād ilo utaṃwe. Ekar jebjeb addiin neen im ej kaṃṃoolol ñan an naaj bōk uwe ippān ḷadik eo nejimro tok ñan Ṃajeḷ. Im ekar ba limen jouj im leḷọk kaṃṃoolol eḷap ñan eklejia in, rikaki eo im tikōn ro im armej ro ie. Barāinwōt ro raar letok peier ilo jabdewōt wāween. Jekdọọn men eṇ edik, ak lewōj kaṃṃoolol eo aō eḷap ñan er. Ebūroṃōj bwe ejab itok im kobatok ippemi wōj ak ear ba in jab meḷọkḷọk in kaṃṃoolol. Joḷọk bōd ñe enaaj jeplōklōk naan kein aō bwe ejjab ña juon ri kōnono me eo ejab edik ilo bwilej. Ak kōn aō kate eō bwe in ba euj eo an ñan ña, eñin ilo etan tōreḷ in im ajri rein, koṃ kanooj in eṃṃool. Barāinwōt jān ña make, eḷap aō kaṃṃoolol likao eo me ear kōnono ikijjien tōreḷ in. Im aolep naan ko an eḷap aer eṃṃan aō roñ im relukkuun ṃool. Im ḷaddik eo nejū ear juon eo me ke ear jikuuḷ ilo Xavier, kar men ṃōttan nōbar eo an, kōn ke juon eo me ejaje illu, meñe men in illu men eṇ ak kwōban lo an inepata im illu. Im ej kab wōr nōbar rot in kar ilo jikuuḷ eṇ ak e. Kōn ke juon eo me ejaje inepata. Im eḷap aō kaṃṃoolol eḷaptata Anij bwe ejejjet iien an kūri im kajjitōk ippān ajri rein jibūmro im tōreḷ in bwe ren ṃōṇōṇō bwe eṃōj an Anij kūri. Ekakkōj jān joñan eo ear pād ie ilo an hospital, ekar kanooj in kabūroṃōjṃōj. Im bar juon alen, koṃ kanooj in eṃṃool kōn wāween in koṃ ar kōṃṃane. Bōktok ñan ṃwiin bwe jen kōjeraaṃṃane ilọk in an. Ilo etan baaṃle kein amro jiṃor, barāinwōt jepdik eo me ejako im ḷadik eo ippān ke ej jatū. Ekwe ilo etameañ aolep, koṃ kanooj in eṃṃool. Koṃṃool rikaki kōn aṃ letok jidik iien. Jidik wōt ñan tōl eo an eklejia in ilo etan jeran radedo enaaj kōṃṃan jọteen in 9 awa jimettan. Koṃṃool. Ilo etan chairman e kab ḷōḷḷap ro an eklejia in. Bar juon alen epeḷḷọk mic e iṃaan ñan jabdewōt. Ak epeḷḷọk ṃōṃōñā eṇ ñan bōk kakajoor.